أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. N baadiŋolu, ntolu le bee ŋa a moyi ɲoo la. Kumakaŋ kendoolu mennu ye a loŋ ko n na kacaala baalu ye wolu danta n ye jaŋ, i ye n konotodiyaa, i ye n hakkiloo bulandi kuwo la meŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na ɲina la wo la, wo lemu saayaa ti aniŋ saayaa koolaa. Bari ŋa a moyi le, ɲiŋ duniyaa meŋ to jaŋ, jaŋ maŋ ke sabati dulaa ti. Jaŋ maŋ ke baluu la kuwo bee ke duniyaa le kamma. Wo maarii be neenee la kulumbaa le kono, Alamaa Ala ye n tanka wo la haaloo la. Woto n be n faŋ hakkiloo bulandi la, n si soŋ ɲiŋ hakkili bulandoo la. N na kumalaalu ye meŋ fo n ye, i ye meŋ banke n ye jaŋ, moo kana soŋ yeelaa, fanoo ye ke i hakkiloo maŋ bula saayaa la aniŋ saayaa koolaa. Moo kana soŋ fanoo ye ke fo tiloo ye boyi, ite maŋ i faŋ hakkiloo bulandi noo saayaa la aniŋ saayaa koolaa. Aduŋ ŋa a moyi jaŋ ne, saayaa koolaa meŋ be nafaa la jee, wo lemu baaroo ti i ye meŋ tambindi i faŋo ye. Baara kendoo, kumakaŋ kendoo, wo le be nafaa la saayaa koolaa. Niŋ n ko saayaa koolaa, kaburoo kono. Niŋ n ko saayaa koolaa, alikiyaama luŋo. Luŋ meŋ be loo la Mansa Tallaa ɲaatiliŋo la, a be kontiboo la i la baaroolu la. Meŋ dooyaata aniŋ meŋ warata, i ye meŋ nukuŋ aniŋ i ye meŋ lankenema. Bayiri Ala Tallaa tabaaraka wa taala, لا يخفى عليه من أمرنا شيء. N na kuu buka nuŋ Ala ma tabaaraka wa taala. Woto moo si i paree kaburoo kamma, i ye i paree saama beeraa kamma, i ye i paree siraati saloo kamma, i ye i paree luŋ meŋ kitaaboolu be dii la moolu la, doolu be i la kitaaboolu muta la i bulubaa la, doolu be a muta la i maraabuloolu la. Ite be a muta la i bulu jumaa le la? Moo si i faŋ ɲininkaa wo la kabiriŋ bii. Siraati saloo kaŋ i be ke la jee ɲaadii le? Bari ŋa a moyi Cheikh Umar ye a fo n ye, moolu la tamboo siraati saloo kaŋ, a be dendiŋ i la baaroolu la kendeyaa le la. Doolu be a kuntu la ɲaabiti niŋ ɲaayiloo. Doolu be a kuntu la ko foɲoo. Doolu be a kuntu la ko suu kendoo la boroo. Doolu be ŋunuma la a kaŋ ne, ŋunumoo. Doolu be boyi la, i be wuli la. Doolu be joloŋ na jahannama dimbaa kono. Ite ye i paree wo luŋo kamma le baŋ? Woto niŋ n ko ŋa hakkiloo bulandi saayaa la aniŋ saayaa koolaa, wo lemu ŋa n faŋ hakkiloo bulandi alikiyaama luŋo la. Ŋa n faŋ hakkiloo bulandi kunnadiyolu la alihaaloo la, fo ntolu be wo alihaaloo le kaŋ baŋ? Ŋa n faŋ hakkiloo bulandi kunnakuwolu la alihaaloo la, fo n be wo alihaaloo le kaŋ, n na keekuwolu to aniŋ n na fookumoolu to. Bayiri Kiilaa maŋ feŋ tu n ye kooma. A bee fo ɲiŋ ne, i si a fo ko n ɲaa be a kaŋ ne. I be a fo la ite le maŋ a loŋ, bari Kiilaa ye a bee koyindi le, a maŋ feŋ tu kooma. Muŋ ne be ke la kaburoo kono, ŋa a moyi jaŋ ne. Cheikh Umar ye a fo n ye hadiisoolu to mennu sabatita Kiilaa ɲimmaa bulu, sallallahu alayhi wa sallam. Kunnadiyolu la alihaaloo kaburoo kono, kunnakuwolu la alihaaloo kaburoo kono, kaburoo koolaa muŋ ne be jee, siraati saloo muŋ ne be ke la jee, saama beeraa niŋ moolu be looriŋ bataa meŋ be ke la jee, a bee be sabatiriŋ Kiilaa la hadiisoolu to, sallallahu alayhi wa sallam. Saatee ite joŋo le bulu ite. إلى أي الفريقين تنتمي؟ Ite ka i faŋ dambindi kafu jumaa le la ɲiŋ kafu fuloolu kono? Kunnadiyolu la kafoo, wo maŋ ke diyaamu kenseŋo ti de, keebaaroo le mu. Aniŋ fo kuma kendoo, aniŋ daajika kendeyandoo, aniŋ i ye i faŋ biisindi kuwo la Ala ye i daa meŋ kamma. Duniyaa kuwolu siyaata ɲaa wo ɲaa, Ala maŋ i daa wo kamma de. Hani a tara laakira ka soto duniyaa le kono, naam. Bari Ala ye i daa meŋ kamma ɲiŋ duniyaa kono, Kiilaa ye wo bee fo n ye ne, sallallahu alayhi wa sallam. Alquraanoo ye a bee saata n ye. Woto, كما قال الله تبارك وتعالى: وهديناه النجدين. Ŋa sila fuloo bee koyindi ali ma le. Kunnadiyaa siloo aniŋ kunnakuyaa siloo. Alamaa Ala ye n mantaa beŋ. Alamaa n kana ɲina ɲiŋ na ka n faŋ hakkiloo bulandi saayaa la. Kaatu niŋ moo ɲinata saayaa la doroŋ, a ka meŋ ke a buka a loŋ, a ka meŋ fo a buka a loŋ. Woto niŋ i maŋ ɲina saayaa la doroŋ, aniŋ saayaa koolaa, i ka i hakkiloo tu le i fo kumoo to, i ka i hakkiloo tu i la keebaaroo to, i ka i hakkiloo tu i niŋ Ala teema, i ka i hakkiloo tu i niŋ moolu teema. Bayiri ɲiŋ kuwolu bee ka safee le, aduŋ a bee be kontiboo la le siniŋ. Luŋ meŋ ye a loŋ ko dambewo te i nafaa la, naafuloo te i nafaa la, makaamoo te i nafaa la, muŋ ne be i nafaa la? Cheikh Ghazali fele a ye a banke n ye jaŋ. I la tawhiidoo kendeyaariŋo, wo le be i nafaa la wo luŋo. I la Kiilaa la sunnoo noomoo, sallallahu alayhi wa sallam, wo le be i nafaa la. Woto Alamaa Ala ye n mantaa beŋ. Alamaa Ala ye n mantaa beŋ. Ala maa n tanka la Sentaani na marisantuyaa ma. A kana n ɲinandi saayaa la. A kana n ɲinandi saayaa koolaa miiroo la. Niŋ a ye wo ke meŋ na doroŋ, a ye ite nimisandi le. Alamaa Ala ye n tanka wo la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. N te ɲini la Ala tentoo koolaa tabaraka wa taala, ka n na ɲiŋ alifaa baalu tentu ka i jayi. Biriŋ ŋa i kumandi, i maŋ lanjuuru daŋ n te. I ye i danku n ma le. Bari i maŋ i danku ntolu kuŋolu ma, bari kuwo la kummaayaa, ŋa i kumandi kuwo meŋ na, wo le ye a tinna i ye i danku n ma, wo le mu ɲiŋ diinoo ti. Aniŋ ka ɲoo yaamari, ka ɲoo fatandi, ka ɲoo hakkiloo bulandi, i ko ɲaameŋ kiilaa mantoo Ala ye i mankutu ɲaameŋ. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Woto m be i tentu la, m be i jayi la, sinfaa wo sinfaa niŋ i ye a taa ka naa jaŋ, puru ka naa ɲiŋ kumakaŋ kendoolu fo n ye. Alamaa Ala ke i baraajoo ti, Alamaa Ala ke i darajoo ti, Alamaa Ala ke i barakoo ti, itolu faŋolu ye aniŋ i la dimbaalu ye. Alamaa ke i nafaalaa ti duniyaa jaŋ, laakira ye siyaa wo ti. Ntolu fanaŋ ŋa meŋ ŋa kumoo moyi, Alamaa Ala ye n ke moolu ti, mennu ka kumoo lamoyi, i ka a kendemaa taa, i ka bula a nooma. Kumakaŋolu mennu fota jaŋ, Alamaa Ala ye n nafaa i la. A kana ke moyiri kenseŋo ti. A kana ke moyiri kenseŋo ti. Kumakaŋ nafaamaa baalu le fota jaŋ. Woto ali ŋa n faŋ nafaa wolu la, n fanaŋ ŋa a sawundi moolu ye mennu ye a loŋ ko i maŋ naa noo jaŋ. Alamaa Ala ye n na diinoo tu n bulu, a kendemaa, a kaatiriŋo, meŋ be looriŋ Alkuraanoo kaŋ, kiilaa ɲimmaa la sunnoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ ali yamfata n ye Cheikh Umar, n si n na jaamaŋ komitiilu fanaŋ, n si i tentu ka i jayi. Alifaalu mennu be jaŋ, waati waati i ka lafi ɲiŋ muhaadara siifaalu la. Waati waati i ka lafi ɲiŋ muhaadara siifaalu la. Naŋ moo je kono meŋ ye a loŋ ko a ko n ye ko bii m bi taa politika mitiŋ kaari le to. Naŋ wo je kono. Bari ɲiŋ beŋ siifaalu wo lelu ka diyaa i ye, woto wo mu taamansee kendoo le ti. Alamaa Ala ye n nii baluu wo kono. Alamaa saa ye n bee tara wo kono. Kumakaŋ kendoo kaŋ, kebaara kendoo kaŋ, daajika kendoo kaŋ, meŋ ka diyaa Ala ye tabaraka wa taala. والله أعلم. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.